Drama fawr yn cychwyn fan hyn yng Nghylch y Defaid gyda phencampwriaeth gwrwaidd y defaid smotiog o'r Iseldiroedd. Mae Fanwy Roberts, mae yna ddau yn y ras. Wel os a wario teg, mae nhw'n edrych yn fendigedig yr oen hwrdd ac wrth gwrs yr hen hwrdd yn y blaen fyna wedyn yr oen hwrdd y rhai oedd yn dod yn ail wedyn. Pwy a wyr beth i gwyddydd. Mae nhw i gyd yn edrych yn hyfryd fan hyn. Tas y beirniad yw i meinir. Rob a Vicky Grinnell o Gair Rangon sydd ar oen hwrdd dda wedyn. Ali Jackson o Dumfries. O'n i'n licor o'n hwrdd mae gynnu fach da ti. O tipyn o spoti arno fe, tipyn o wyn arno fe. Dim yn ddi i gyd. Wy yn licor o'n hwrdd yma. Ti'n ffafio roi hwrdd? Ie. Yeah. O hant i brynu hwn, nes ymlaen felly, pwy awyr? Iawn, gobeithio bod y checkbook dati, achos dwi'n credu fydd hwn yn eitha drud yn ymbeli eleni. O, mae hwnna'n bert, yn dweud. Ti'n faint yma yw gwerth o beth fel hyn? O, pa'i siarad. Geid i ddim lot o ddim byd tan fil aner awr. Mae nhw mor boblogaidd yna. Achos bod pawb eisiau nhw. Wel, oedd wy'n menwod yn mynd yn o blaen, lan i 2,000, 4,000. Anhygol, yn dweud. Hyn o'r dyfynna hi! Hyn o'r dyfynna hi, Chan. Yr Albanwr, Ali Jackson, yn ei chipio hi fan hyn, ym mhencampwriaeth gwrwaidd. Ie, a mae'r ail iddo fe yn ei ddosbarth yn dod ymlaen nawr i weld os allu ddefa yn ar is pencampwriaeth, yn dweud. Felly, gawn ni weld. Teulu, Pam Parker o Lockerbie, ysgrwneddus y gymdeithas, efe? Wel ie, a ni'n cael... Ar oen hwr, fel arwyd, o ti'n agos? Ie. Hyfryd. Wel, diolch o galon y tîm y Fanwy a nawr i weld yr enillydd, Ali Jackson, sydd yn cael ei wobrwyo gan y beirniad, Johnny Aiken. Congratulations, yes, you're doing well. Yeah, no, good. Yeah. Good. And what's this ram you've got? So it's just a Shilling ram. One of my stock tops, so hopefully. Maybe sell him yet, I'm not sure yet. Has he bred well for you? Yeah, he has. Yeah, he's bred well, especially commercially-wise. And they kind of reset views and that, so... A good breed. Fantastic. Well, good luck later on as well. Thank you. Llangwchiadau.